bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 2 di december. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, delegacion di Aruba cu ta na Hulanda a reuni cu diferente mandatario como tambe instancianan riba nivel gubernamental. Ademas, presidente di Parlamento di Aruba ta na Brussels caminda un delegacion a atende e asamblea di Eurolat. Tambe, comerciante den caya principal ta pensa cu tin otro opcionnan pa rebiba Caya Libertador Betico Croes. Ademas, clientenan di Favi a disfruta di un exitoso Karaoke Festival Christmas Edition. Y den internacional, no por elimina HIV Aids si ainda tin desigualdad. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Actualmente delegacion di mandatarionan na Hulanda ta atendiendo varios reunion importante cu mandatarionan Hulandes, como tambe parlamentarionan y otro instancianan cu ta traha den e area di gobierno. Meta ta pa informa riba e situacion financiero di Aruba despues di e Covid 19, como tambe pa discuti e plan di gobierno pa sigui yuda Aruba den su progreso. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes conhuntamente cu Minister Xiomara Maduro y tambe Minister Geoffrey Wever y Minister Glenbert Croes ta forma parti di e delegacion. Resientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes y Minister di Finansa Xiomara Maduro a reuni cu Burgemeester di Den Haag Jan van Zanen cu tambe ta presidente di Vereniging van Nederlandse Gemeenten, VNG. Den e reunion a explora con por traha hunto cu e diferente municipionan y con nan por yuda Aruba riba diferente tereno manera digitalisacion di gobierno, e-government, situacion financiero y integridad. Nos a papia tocante digitalisacion, e-government, con nos ta bay digitalisa nos procesonan. Nan ta dispuesto pa yuda nos den esei. A papia tambe e tema di naturalmente financiero y esei tambe Minister di Finanzas a yega na palabracionnan cu nan. Y mi a toca e tema di integridad cu ta algo cu riba nivel di municipionan por yuda nos hopi cune. Burgemeester Van Zanen realmente tin un den su curason un lugar especial pa Aruba y el a elogia nos e forma con nos ta hibando nos gobierno, con nos ta hibando Aruba padilanti, logrando cosnan hopi grandi pa Aruba. E Minister di Finansa Xiomara Maduro hunto cu Prome Minister a reuni tambe cu e Comision Fiho di Relacion Reino di Eerste Kamer. Paul Rosenmöller cu ta presidi e comision tabatin diferente pregunta riba e situacion financiero pero tambe riba varios otro topico di pais. Mester bisa ki nan tambe nos a brinda un bista e situacion financiero di pais Aruba y nos a papia tambe ariba locual cu ta bira e pago bek di Aruba pa cu e debe cu nos a traha cu Hulanda pa locual ta e pandemia. Ademas, Minister di Finansa di Aruba a reuni cu Minister di Finansa di Hulanda Caminda a toca e tema di finansa publico y cua ta e retonan cu pais Aruba ta enfrentando na e momentonan aki. Nos a reuni cu colega Minister di Finansa, señora Sigrid Kaag, awe hunto cu su conseheronan pa asina nos duna un bista di tur locual Aruba a bin ta haciendo pa por pone nos finansa publico na ordo. Esaki sigur ta algo importante, sigur na e momento ku awor akinan nos tin un relashon nobo ku Hulanda kaminda ku nos a presta plaka pa por surpasá e pandemia. Esaki ta trese kuné dus kondishonnan na momento di bai paga bèk i sigur e echo ku Aruba bin ta hasi un trabou, un esfuerso grandi pa por drecha e parti dus finansiero di pais Aruba ta algo ku ta konta den lokual ku ta e kombersashonnan akinan. Tambe Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto ku Minister Xiomara Maduro, Minister Geoffrey Wever i Minister Glenbert Croes a reuní ku Minister enkargá ku klima na Hulanda, Minister Rob Jetten, kaminda a anunsiá ku Hulanda lo yuda Aruba organisá un konferensia di klima den Karibe otro aña den luna di mart. Minister Rob Jetten ta un persona ku ta tin un lugá espesial den su kurason pa Aruba i nos tin un bon relashon kuné. Den kuadro di klima, huntu ku Minister Rob Jetten, Aruba i Hulanda lo organisá un konferensia di klima di Karibe otro aña na mart na Aruba. Esaki ta un inisiativa ku mi a kuminsá kuné resien nos a sinta den gobièrnu, Minister Glenbert Croes a tuma e inisiativa aki i el a kuminsá traha riba dje i awor aki nan nos por anunsiá pues ku na mart na Aruba nos ta organisá un climate un Caribbean Climate Conference ku Minister Rob Jetten i mi persona ta bai ekstendé invitashonnan. Konferensia aki ta pa nos konsentrá riba aspektonan di Reino. Pasobra kada pais den Reino i paisnan den region ta hasiendo hopi riba tereno di klima i tereno di energia. Pero importante ta pa nos sa kiko otro ta hasiendo i traha huntu. Pasobra nos kada un ta paisnan ku ekonomia relativamente chikitu ku no por karga proyektonan grandi riba nos mes i den esaki nos ta bai uni forsa, definí kiko ta e rumbo ku nos ke bai ku e maneho di energia. Nos tin nos energy policy kaba, nos ke aline'é ku e otro paisnan den region i huntu ku Hulanda i ora Hulanda ta dispuesto pa buska fondo pa invertí den esaki. Esakinan ta resultado di un un par di di luna trabou di trabou di Minister Glenbert Croes i mi ta kontento ku e ta birando realidat i ku otro aña nos por tin e konferensia aki. Minister Rob Jetten tambe a duna nos hopi kompliment e forma ku nos ta manehando nos pais riba tereno di finansas públiko, pasobra ku dor ke ta vòlg Aruba di promé kaba ke ta ta minister, tempu ke ta den parlamento i awor komo minister, e ta ta hopi kontentu di mira e avansenan grandi, e progreso ku nos a hasi, ku nos tin nos finansa bo por bisa na órden i ku esei ta ta pone ku Aruba ta gosa di hopi rèspèt i hopi atmirashon akinanan tambe. E presidente di Parlamento Edgar Vrolijk ta forma parti di un delegacion di Parlamento cu a biaha pa Brussels pa diferente reunionnan di Euro Latin America Parliamentary Assembly, esta e Eurolat, y a atende reunionnan den e Comision di Asuntonan Social, Hubentud y Niñez, Intercambios Humano, Educacion y Cultura y e Comision di Asuntonan Economico, Financiero y Comercial. Presidente di Parlamento ta duna un relato di e puntonan cu mas a resalta den e reunionnan. Eurolat lo enfoká riba intensifiká diálogonan polítiko pa krea un base sólido polítiko, pero tambe un base sólido komersial. Lo perkurá pa yega akuerdonan nobo i raktifiká akuerdonan komersial ku tin kaba pa por tin mihó desaroyo ekonómiko. Enfokando den esaki ta pa fortalesé aliansa i prioridatnan polítiko, unda ku lo enfoká riba kambionan klimatológiko, koperashon, komprenshon, revolushon digital. Den esaki lo enfoká riba e transformashon digital, unda lo konosé desaroyonan ekonómiko nobo, pero sigur trabounan nobo, pero sin pèrdè di bista ku e intenshon ta pa krea kuponan nobo di trabou i unda ku hamas e intenshon ta pa krea mas desigualdat. Tur invershon mester bai man den man ku regulashonnan sosial. Meskos ta konta pa e transishon di energia bèrdè i unda ku esaki no mester krea desigualdat ku esnan ku por paga i esnan ku no por paga, pero sigur mester perkurá pa mas progreso. Banda di esaki mester promové pas, demokrasia i hopi atenshon na derechonan humano. Den esaki, sigur mester hiba un lucha pa mantené demokrasia ku awo den kuadro akinan lokual a ser trese dilanti ta den reseshon. Esaki ta basá prinsipalmente riba desinformashon ku ta krea hopi duda den demokrasia pero sigur ta habri otro kaminnan peligroso pa nos derecho di estado. Ta di vital importansia pa prensa hunga un ròl importante den trese e bèrdat, pasobra na e momentonan aki fake news a bira un fenómeno hopi dañino pa demokrasia i sigur e poder ku ta influensiá pueblo por hasi uso di media, nos mester por kombatí esaki. Tambe un di e puntonan importante ta nesesidat di reformashon i sigur reforma fiskal i reforma edukativo ta di dos punto ku mas a bin dilanti. Reforma fiskal ta un reto. Mester tene kuenta si ku es grupo ku mas poderoso mester esun den e kambionan fiskal aki ta esun ku mester kontribuí mas. Pero netamente e grupo aki ta esun ku hopi biaha ta esun ku ta sali i influensiá i tin e poder pa influensiá entre otro medio di komunikashon i ku ta final di dia ta influensiá netamente esnan ku ménos e reforma fiskal lo toka i unda na final dor di nan poder ta hasi ku nan lo konosé ménos kontribushon i unda e pueblo na final ta esun ku mas lo ta kontribuyendo i kreando mas desigualdat i esaki mester ser kombatí. Pa lokual ku ta reforma di edukashon ta nesesario unda ku nos mester enfoká riba digitalisashon, mester mehorá infrastruktura i sigur konosementu. Inklushon tambe mester ser poni punto di atenshon. Sigurmente tambe mester duna rekonosementu na edukadornan, enfoká riba nan mehorashon laboral pero tambe den upgrade kontinuo pa prepará nan mes pa era digital pero tambe pa tur desaroyo mundial. Banda esaki mester kombatí korupshon. Korupshon ta un kanser ku ta perkurá pa un grupo so enrikesé nan mes fásilmente i despues tin e poder di influensiá desishonnan hasta den arena polítiko. Unda ku hopi biaha e grupo aki ta sostené un grupo polítiko pa yega na poder òf un gobièrnu pa keda na poder. Un pais tambe no mester krea debenan iresponsabel, pasobra despues mester bin ku reformanan fiskal i unda ku hopi biaha ta pa krea mas desigualdat. E puntonan aki mester pone nos komo pais tambe reflekshoná kon nos a bin ta manehá nos propio pais, pasobra hopi di e puntonan aki a perkurá pa krea hopi problema den nos pais, manera kreashon di debenan iresponsabel, korupshon, ku hasi ku nos tambe lo mester konosé reformanan fiskal. I sigur den esaki nos mester hasi eskohensia real pa e grupo mas poderoso. A yega ora pa nan kontribuí un biaha mas, mas fuerte, en bes di kastigá esnan mas chikito, asina kreando mas desigualdat. Recientemente, director di ATIA, Herrick Henriquez, a referi den un conferencia di prensa riba e aumento di salario minimo, pero ATIA tambe kier concientisa pueblo cu e prijs di productonan tambe ta bay subi. Ademas, e director ta elabora riba e peticion di reunion cu minister Geoffrey Wever. Cu salario minimo ta bay subi, esey ta den man di SER, di Sociaal Economisch Raad, cu ta adviseur dus di minister di Labor, cu nan tin cu saca advies ainda. Nos no tin advies ainda oficialmente, dus nos por si cu otro islanan si ta bay subi y Hulanda a subi minimumloon, dus tin nan ta bezig ta papia esey, tambe na 2024 tambe ta papia cu minimumloon ta bay un minimum uurloon, cu tambe nos tin algun pregunta over dje. Dus tin hopi cos cu ta bay bin cu ta bay hasi e prijsnan mas caro na Aruba. Dus e parti ey nos kier concientisa pueblo tambe cu e no ta bin di comercio cu prijs ta subi, nos juist kier purba pa e prijsnan keda mesun cos, pero ja, di otro banda nos ta cu gobierno mester hisa su entradanan, di nos banda nos ta pensa tin otro maneranan cu por hasiele, pero nos t'ey pa bisa si cu door di e cambionan aki mester spera cu prijsnan bay subi toch den 2023. A siman pasa nos a pidi un reunion cu minister Geoffrey Wever, minister di Economia. Nos a pidi un reunion cu ne pa bespreek algun cos. Den augustus nos tin un economisch herstelcommissie cu a traha cu mas di 20 stakeholders na Aruba. Unda nos a traha un documento y nos ta pensa cu e documento aki ta algo cu mester sali. Nos ta wak cu hopi di e documento aki kico e tambe mustra ta areanan y sectornan cu door di inversion extra nos por crece esey, crece economia di Aruba pa asina toch e entrada tambe di full Aruba crece y duna incentives tambe pa inversionistanan local y kisas di afo pa por bin y inverti den areanan aki cu nos kier di development areas cu por yuda e economia di Aruba bira mas grandi. Recientemente, ciudadano Giovanni Arends a yama un conferencia di prensa dilanti IMSAN. Debi cu diamars ultimo su persona tabata na IMSAN pa motibo cu su yiu tabata malo y tabata tin mester di ayudo medico. Pero señor Arends a keda disgusta cu mester a warda hopi prome cu haya ayudo. Señor Giovanni Arends ta elabora riba su preocupacion. Y despues, poco poco, mi ta sinta wak rond y mi ta cuminsa haci pregunta kico ta pasando den mi mes. Despues mi a bay na bentana, mi puntra: "Hopi druk, meneer." Un dokter tin y e tin cu handle casi tur e situacion cu bo meneer ta wak rond. Masha amabel señora na bentana, m'a cay sinta, a pasa un ora, a pasa 2, a pasa 3, a pasa 4. Ora yega di 4, mi di, "Mi bay puntra kico ta pasando," pasobra m'a cuminsa ripara cu esunnan cu ta na warda a bay cas y esunnan cu a subi warda a drenta. "Juffrouw, ami ta bayendo 4 ora." E di, "Ma bisa meneer, ta un dokter tin y no tin suficiente personal." Mi pregunta a cuminsa haci e zustercabine bentana e ora e. "Ja, ik kan niks doen. We zijn vol. Kijk hoeveel patiënten is er." Ja, di mes, mi ta wak. Ora mi puntra unda e personanan cu ta sinta aden. "Mi ta sinta aki den for di 5 or di atardi." No ta IMSAN cu mi conoce. No ta IMSAN cu tampoco cu mi ta bisa cu ta. No, e trato aki ta identico, no mas cu e tardanza di 5 ora pa un mucha. Pueblo, e motor principal ta anos como ciudadano. Anos como ciudadano tin cu tin nos salud pa nos por duna turismo e atencion. Si nos no tin salud, con nos ta bay duna turismo atencion? Si bo yiu di tera ta pasa ta malo pa griep X y e dokternan ke esaki ke esaya, tin hopi pakico y tin hopi pregunta den aire. Nos lo por haya boso ayudo? Mi ta kinan pasobra INSAM ta keda my top one, HOH, Eerste Hulp Pabou tambe ta keda number one, pero pakiko tarda? Si tin emergencia, bo tin bo area di emergencia, esunnan ka bin pa konan ku bo ta bisa ok bai bo dokter di kas, bo a sa mine kaba boso zusternan asina amabel kinan na INSAM duna nos atencion sin ta warda e dokter. Un dokter tin. Ta duru djamarsa i pa bo weita Kon e dòkter ta lucha pa yuda hendenan ku a drenta ku emergensia pa ku preshon haltu, sin konta tur esnan ku ta sinta nos tabata ocho pafó for di entre sinku or di atardi te ku diesdos. Ami mester riba mi yu kas, e mucha no ta por mas. Danki Dios ayera su dokter di cas a dun'é atencion, el a haya un remedio pa yud'é alivia ariba su dolor. Un mucha e ta, sin conta cuanto mawey ta sali e dia nochi ei djamarsa anochi marduga sin haya atencion den rolstoel. P'esey mi ta bolbe para kinan pa bisa, mi no a bin kinan pa punta dede riba IMSAM, no. Hamas. So e ta e e ta mene un parti di e preti wowo banda di hospital. Pero hospital tambe a bira un lus di trafico. E asina mes tin hendenan ta drenta seis or di atardi ta sali un or di marduga. Anto bo ta bisa hallo con. E director di Departamento di Progreso Laboral, señor Ronny Henriquez, ta elabora cu e aña 2022 ta un aña basta fuerte pa e departamento, pero a logra di duna basta hende local trabao, pero ainda tin problema cu tin hopi vacatura habri. Tambe un punto di importancia cu señor Eroskin a enfoca ta cu nos hendenan local no kier traha den weekend. Nan kier traha solamente den siman di djaluna pa djabierna. Director di DPL ta sigui elabora. Sí, sí, eigenlijk wera e aña 2022 ta un aña basta pisa pa nos, dus e parti di Job Center, mi por bisa toch ku nos a logra toch pone toch basta hende na trabou i fuera di esei tin hendenan dor di nan mes nan a haña trabou. Bèrdat awor aki nos ta evaluando wak kon nos ta bai hasi el pa e aña di 2023. En bèrdat ta asina ku ketu bai tin vakaturanan ta drenta dus E kompanianan ta bezig ta pidiendo hende, mayoria di e vakaturanan ku ta drenta manera semper mi ta bisa esei ta e parti di horeka, dus ketu bai e parti horeka ta esun ku ta ku ta mester di mas hende pa traha. Awor aki mes nos ta bezig ku ku e parti aki pa wak kon nos por hinka mas tantu hende pa bai hasi e trabou loke ta trata horeka. Un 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 di e e e puntonan ku eigenlijk maria biaha un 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 hende lokal no fasilmente kier tuma un trabou na horeka manera e e e parti di horario ta hunga un rol, e e parti si e wardanan ta hunga un rol, e hendenan no ke traha riba djasabra, e hendenan no ke traha riba djarumingo. Anto esei ta un di e factornan principal cu eigenlijk hopi hende local no ta tuma e tipo di trabou nee. Mi por bisa tambe cu den e job fairnan cu anos a participa, Tambe na momento cu nos a sinta bek e hendenan cu a organisa e job fair, e mesun topico aki ta bin dilanti cu nan tambe ora di haci entrevista ta e mesun tipo di contesta aki nan ta haya for di e hendenan. Dus eigenlijk nan no ke traha e tipo di warda of nan no ke traha den weekend. Dus nan nan lo desea di haya un trabou ku ta di djaluna pa djabierna i i depende e orario. Pero atrobe e e momentonan aki e tipo di trabou nei ta dificil bo haya. Dus e no ta facil bo haya un trabou asina ei pasobra mayoria bia e trabou nei ta hendenan ku ta traha den oficina of ya depende e e tipo di vacatura ku nos ta haya. Y televidente, ora nos bolbe actividad Topami na Mitad a brinda hopi informacion di diferente instancianan social cu ta brinda ayudo. Ademas, cua ta e mihor solucion pa Caya Libertador Betico Croes? Nos ta conta bo mas di esaki aki un djis. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. The Winning Experience! Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino! Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wo! Deal di cash, gosa tur djadumingo den fin di aña! Y si bo ta durf, bo por gana mas! Ban dobbelo! Best di cash, triplifica! Best di cash, awe nochi mi placa ta sigura! Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador! Winning Experience! Feliz dianan di fiesta! Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Danki pa keda ku nos televidente. Diferente instancianan social a reuni y organisa un actividad bou e nomber Topami na Mitad. Un actividad cu tin como meta pa trece concientisacion y informa pueblo riba kico tur e instancianan aki ta ofrece. Miriam Elich, trahadó sosial di Departamento di Asuntonan Sosial, a komentá ku esaki ta un bon oportunidat pa informá, buska ayudo finansiero komo tambe ayudo emoshonal. I asina e ta splika mas. Organisa un tremendo carusel na unda tin hopi instancianan cu ta cooperando tremendamente cu nos. Dus p'esey pa nos ta un logro grandi te cu awor. E guia cu nos ta duna ta no solamente a base material pero tambe inmaterial. Kico mi kier meen kesey? Material por nifica ayudo cu comestibles, vivienda, ora hendenan tin problema cu sea awa coriente. Tambe inmaterial ku ta basá mas riba e parti emoshonal. Manera nos sa desde Covid òf despues di Covid hopi problemanan èkstra a bin, problemanan finansiero, pero nos no por deskartá e parti di emoshonal. Hopi hende ta a pèrdè trabou, yunan ta rebeldiá. Nos ta bin for di un pueblo, un komunidat ku hopi bèrgwensa. Dus esei nos tin ku purba kibra. Di ki forma? Di mas outreachend posibel. Dus si e situashon no ta yega serka nos, nos tin ku purba yega serka dje. Den ki forma? Por ehèmpel karusèl. Dus no solamente e klientenan tin ku yega serka di nos, pero nos tin ku yega serka dje. E palabra òf e frase topa mi na mitá, na ingles nos ta bisa meet me halfway. Kiko esei ta nifiká? Ka e persona mas importante den ful e proseso di guia ta e kliente. Nos komo trahadó sosial ta forma parti di e show. Trahadó sosialnan t'ei, welzijnswerkernan t'ei, trahadó pa hóben t'ei pa yuda na guia sosial, pero e aktor mas prinsipal ta e kliente mes. No warda tambe, por ehèmpel, te ora bo tin. 10 atraso di awa pa bo aserká guia sosial. No, bo sa kaba ku bo ta den un situashon fastioso ku e un di dos yega bisa kon boso por intermediá pa nos. I manera mi ta bisa tambe e responsabilidat ta keda serka e persona. Nos t'ei pa si bo lèsenar ta plamá, nos t'ei pa bisa oke ban organisá esaki. Dus nos no ta esun ku tin ku solushoná e problema, nos ta parti di e solushon, nan mi pone asina. E temporada aki Caya Grandi a sende su luznan pa asina pueblo di Aruba y turistanan por disfruta pa pasa y shop. Segun comerciante Marjorie Vermeer, Caya Grandi ta casi no existente. Ademas el a agrega cu ta necesario pa comerciante bira mas activo y cuminsa habri anochinan. Y e ta sigui splica. Nos kaya, nos por kasi bisa ku e no ta kasi eksistente mas. Tur e fandanga bai mas serka di e barkunan. Dus nos kaya a haya den e añanan aki, el a haya un beyesa, pasobra si nos wak kon bunita nos kaya ta. Ayera mi a pasa, despues ku mi wak ku minister habri ku nos ta pasa ku outo, bo sa e gevoel ku bo ta haya ku bo ta bai den kaya, ku bo ta kore den kaya, anto asina bunita ku e lusnan. Awor mester bin e resto. Aruba, nos ta un isla resort area. Nos ta un isla cu mester duna entertainment na nos turistanan. Unda tin turista tin placa, tin trahador di Aruba y bo ta gana placa. Ki mishi un turista bin Aruba y no ta haci uso di un shopping area, un shopping destination downtown? Bo no por compara un downtown cu niun otro mall wherever ke ta. Pasobra bo tin un downtown, bo tin e loke ta e Kurason di e pueblo. Bo ta konosé e mom and pop storesnan, bo ta sinta, bo ta konosé loke ta Aruba, su kultura. No bo ta bai na un mall ku tin all over the world, bo ta bai na Aruba. Wel, esei ta loke nos ke. Nos ke pa nos realisá komo turista ku no pa e turistanan ku nos mester ofresé un un kos asina bunita ku ta shopping. Nos tur sa ku shopping ta algu ku turista ta gusta. Si bo wak ku anochi, laga nos bisa seis or, bo ta haya turistanan den kaya. Bo ta haya e tram ta kore, e tram ta bai na tur e museonan habri ato atardi anochi i bo ta haya tambe e trametje ku ta traha, bo ta haya un ambiente sigur, fresco, pasobra nos lugar ta presta p'esei muziek. Kua turista lo kis pa bai den un mall ku ta e por haya all over the world? Nos tin tur e kosnan, solamente e boluntad di e pueblo. Nos komo komersiante mester tuma e eerste stap, kuminsá habri nos tiendanan, drecha nan. Podisé bo no por keda ful ful habrí, pero ora bo ta laga bo lusnan paden habrí. Dus, kiko ta e pregunta? Pueblo di Aruba, nos ta kla pa ofresé nos Kaya Grandi komo un mall di Aruba, habrí, bunita, pa nos turistanan. No pensa pa Aruba, paso Aruba ta mainta busenan ke bin. Pero si bo habri di un or pa nuebe or, e bira constant un or pa nuebe or, e ora bo ta haya ku. Onderlinge Hulp Aruba ta un compania di seguro specialisa ariba intiero y awor e compania tin un campaña na unda e clientenan existente por upgrade cu ta nifica mas oportunidad pa e cliente pa evita mas costo di intiero posibel. Marisol Tijlhelder, manager di Onderlinge Hulp Aruba ta splica un poco mas tocante e compania y e importancia di e seguro di intiero. Ademas, Maria Delgado ta elabora ariba e campaña actual di Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp Aruba basically ta un seguro di entiero. Awor aki den e temponan aki ta hopi importante pasobra e gastonan di entiero ta hopi halto awor aki. E gastonan ongeveer ta cuminsa di su 8000 bay ariba. Anto anos ta specialmente pa cover e gastonan einana di e personanan, e familiarnan cu ta keda atras. Dus nos paketenan basically ta cuminsa di 5000 florin, nos ta bay te 15000 florin pa entiero. Anto e ta bai a base di edat di kada persona. Nos ta segurá di 18 aña bai te 69 aña. Ke men manera ku e yega 69 aña, anto e ora ta e último ku bo por segurá pa paga poko poko, pa un prima pa luna. Manera ku bo tin 70 aña bai ariba, e ora nos no tin sumanan pa paga poko poko mas. E ta bira manera un sorto di koopsom ku bo por kumpr'é un solo biaha. Anto muchanan ku ta menor di edat, bou di 18 aña, ta kai grátis te ora ku nan hasi 18 aña bou di un mayor ku ta segurá. Pa bo bai financiá na banco, banco no ta bai fia bo den dos, tres dia e placa pa dera y funeraria kier e placa cash. Dus bo no tin opcion pa paga poco poco manera antes mas. Dus e ora e e importante di e seguro di entiero ta cu ya ban bisa financieramente bo ta bai atras e ora si bo no ta segura. Pasobra e ora bo tin bai saca ban bisa 8000 florin pa paga di biaha pa e entiero bai door. Actualmente nos tin un campaña na Onderlinge Hulp, esaki ta nos upgrade actie. Nos na Onderlinge Hulp ta consciente cu costo di bida ta aumenta cu tempo. Y actualmente nos tur por a experiencia esaki tambe. P'esey nos t'ey semper pa bo one step ahead pa gastonan extra no tuma nos di sorpresa. Pa logra esaki nos na Onderlinge Hulp tin actualmente un upgrade actie pa tur nos clientenan existente caba cerca nos. Via email of via post tur cliente lo mester a ricibi caba nos carta pa upgrade. Esaki ta un oportunidad pa upgrade e capital actual Ku e benefisio di un bon kobertura ora di nos último despedida. Probechá di e oportunidat i fasilidat aki serka nos na Onderlinge Hulp i tuma kontakto pa haya sa mas i asina upgrade bo kapital aktual. Por pasa libremente serka nos na e kantornan di Aruba, Bonaire òf Curaçao. Nos ta pasa pa e segmento di salud. Mas di un biyon di hoben ta kore riesgo di sufri pèrdida di oido. Esaki segun un estudio publiká siman pasá. Pero ekspertonan a komentá ku por prevení pèrdida di oido si kuminsá hasi algun kambionan awo. Fabiola Angela Hernandez tin mas informashon kon pa kuida i protehá bo oido. E ta un parti krusial pa vários aspekto di bo salud, pero pèrdè e abilidat di skucha ta komun. It allows us to stay social and involved and connected and it has been connected to cognitive decline. Segun un estudio nobo publiká na BMG Global Health, mas di un biyon di hóben di edat di 12 te ku 34 ta kore e riesgo di pèrdè e abilidat di por skucha, pa motibu ku ta tende músika òf pelíkula muchu haltu. We have one set of ears for a lifetime. Those delicate sensory cells currently can't be regrown, they can't be repaired, and so really the only way that we can prevent hearing loss 100% of the time is to protect ourselves from loud, damaging sound. CDC ta pone un límite riba e nivelnan di sonido, mas o ménos 85 desibel pa 40 ora pa siman. E investigashon ta mustra ku esnan ku ta skucha MP3 riba nan selular mayoria di biaha ta skohe un volume di 105 desibel. Dòkter di e klínika na Cleveland, esta Sarah Silowski, a komentá ku pa por prevení pèrdida di bo oido, mester baha e volume. A good sign that the device is too loud is if somebody standing next to you can hear what you're listening to, it's too much. Si bo ta na un lugá ku sonido haltu i bo no por kontrolá e volume, komo por ehèmpel na bo trabou òf un konsierto, Silowski ta rekomendá pa bisti earplugs. There are certain devices that allow certain sounds in and block others. I si bo no por protehá bo orea di sonido haltu, Silowski ta rekomendá pa djis bandoná e lugá. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y aki un rato temporada di Pasco a yega Marriott Hotel. Ademas clientenan di Favia pasa un rato ameno cantando den e Karaoke Festival Christmas Edition. Mas aki rato cu tur informenan. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Temporada di Pasco a inicia y diferente lugarnan aki na Aruba ta inicia e celebracionnan pa cu e dianan di fiesta. Entre otro na Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino a tuma lugar un evento special na unda a cende luz di kerstboom gigantesco den e lobby. Naomi Tromp di Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino ta splica den detaye tocante e ocasion aki. Recientemente den e lobby di Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino a tuma lugar un evento hopi special pa yama bon bini na e temporada di Pascu. Aki ta trata di e Tree Lighting Ceremony na unda a sende luznan di un kerstboom gigante. Marketing Executive Neomi Tromp ta elabora mas ariba e evento aki. Nos ta kinana den e lobby di Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino, caminda e guestnan, e clientela di Aruba Marriott a wordo invita pa un anochi special den e lobby di Aruba Marriott pa asina bin comparti un momento ameno entre famia, bin disfruta di diferente dessertsnan manera cupcakes y gingerbread cookies, pero tambe diferente cocktailsnan y hot chocolate y asina nan por tuma nota y tuma parti di locual cu ta un evento sublime pa nos guestnan cu ta e Tree Lighting Ceremony aki den den nos lobby. Naomi Tromp ta manda palabranan di invitacion na e pueblo di Aruba pa bishita y disfruta di e lobby di Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino. Manera boso ta wak e kerstboom ta kla ariba, super grandi, bunita y e luz a sende. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa pasa den e lobby di Aruba Marriott Resort y asina wak e kerstboom pa bo mes, para su dilanti, saca un potret, nunca un potret ta faya bo cu e memoria di un kerstboom grandi y bunita asina y na mes momento bo por disfruta di e best of the best den Marriott Lobby, por ehempel Gelato and Co, The Lobby cu tin great sushi y cocktails y tambe Starbucks cu pa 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 menciona durante full e luna di december nos tin 25% pa e localnan ke men pasa y disfruta di un tempo ameno den nos lobby y saca bo potretnan pa e temporada. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia. Resientemente Favi a organisá un Karaoke Festival Christmas Edition. E meta di e aktividat aki tabata pa stimulá e talento bou di e klientenan aktivo ku tin un limitashon visual. Durante e festival aki tabata tin diferente snacks i kos dushi ku e bishitantenan por a disfrutá di dje. Ademas, e klientenan di Favi a traha algun obra di man ku bishitantenan por a kumpra tambe. E dia ku sigur e klientenan di Favi por a disfrutá di dje. E karaoke tabata un eigenlijk e klientenan mes ta pidi pa hasi algu diferente pa sera aña. Anto e ora ei nos a disidí pakiko no hasi un karaoke pa e klientenan. E ora ei nos a kuminsá prepará, prepará. Dor di Favi nos a haña e trabou, ami ku mi kolega Lynette, pa sigui ku e organisashon di esaki i pues e dia a yega. E clientenan mes por a kies ken kier canta, nos a puntra rond ken kier canta, anto nan mes a pone nan nomber, nan mes a kies nan canticanan tambe, anto e ora ey, ya, asina el a bay. Un di e huradonan ta voluntario kinanan, e otro ta familiar di un un trahador di Favi y e otro ta un musico, anto e ora ey nos a bisa pakico no, pakico no pone un musico tambe den esaki pa trece un tiki mas adrenalina den e clientenan. Favi a bai bon, e nos ta basta aktivo, aktividatnan a tuma lugar por fin despues di covid. E klientenan ta super felis tambe ku al fin tin aktividatnan aktivo na Favi. Dus Favi a bai bon e aña aki. Otro aña ya nos a kuminsá un tiki ku planiashon, planifikashon pa ku aktividatnan na Favi. Dus e meta ta pa tin mas aktividat posibel pa asina e klientenan por ta mas aktivo tambe. Nos tin na benta nos tin obranan di man ku e klientenan mes a traha, di pitrit, nan a traha kosnan di bòter, delaster un kos ku e klientenan a traha. Nos tin tambe kushina i bar bon surtí, nos tin chukulati pinda, nos tin refresko, nos tin juice, nos tin chips, bolo di pampuna, pastechi, kroket. Johnny cake, dus tur kos nos tin. Y mas aki un rato, Copa Mateo Fenchi Kock ta cla pa cuminsa cu 10 pelea di boxeo interesante. Y den nos segmento internacional riba Dia Internacional di AIDS a pone enfasis riba e palabra desigualdad. Nos ta conta bo mas un djis. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos a sigui mesora cu e segmento di Copa Mundial 2022 na Qatar presenta pa Aruba Bank, Tele Aruba y Setar. Awe ta un dia historico den Mundial. Conoce e prome hende muher referee cu ta tuma control di un partido di futbol di e Copa Mundial. Aldrich Werleman cu e detayenan. E segmento Copa Mundial 2022 na Qatar ta presenta pa Aruba Bank, Tele Aruba y Seitar. Un par di aña pasá, Stephanie Frappart a bira e promé hende muher ku a bira e rèfri prinsipal den e Kopa Europa, ku pa añanan a ser dominá pa rèfrinan maskulino. Awe, un biaha mas Stephanie ta marka historia komo e promé hende muher ku lo ta e rèfri na kabes di un partido den e Kopa Mundial aki. E franses lo forma parti di e trio arbitral femenino ku lo dirigí e partido entre Costa Rica i Alemania den e grupo A. Stephanie lo ta un di e seis arbitronan den e Kopa Mundial aki. Segun Stephanie, e ta na e mundial aki pa hasi su trabou i nada mas. I didn't think about breaking barrier or make an history, just only doing my job and only that. Could you see a woman officiating the men's World Cup final? I think everybody, if everything can happen now. Honestly, do you think? Yeah, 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 sure. There is a woman who are appointed in the under 17 World Cup, so now everything is possible. Ami ta Aldrich Werleman pa Telenoticia. Aruba Bank, Telearuba y Setar a presenta Copa Mundial 2022 na Qatar. Y recientemente a tuma lugar e ceremonia di clausura dje prome Weganan Centroamericano y del Caribe di Mar y Playa. Siguientemente un recapitulacion di e atletanan di Aruba cu a participa na e weganan aki. Un recap chikito di locual nos a bin pa haci, nos a bin cu sailing cual ta Eagle Foil, caminda cu nos atleta Malik Hoeveling a participa y grandemente despues di cuater dia di competencia nos a bay cas cu e medaya di oro cual un atleta un medaya di oro. Despues a regresa Aruba y a yega akinan na Santa Marta Brita Schwengel. Un otro atleta ku a bai pa partisipá òf a bin pa partisipá den e weganan akinan na Santa Marta, kaminda el a bai kompetí pa sinku kilometer. Aki el a bai hasi un tremendo papel, logrando un di seis lugá. Keme nos ta mas ku satisfecho, nos ta hopi kontento ku dos atleta ku nos a bin kuné a sa di hasi un bon papel. Mi tin kere Aruba mes ta hopi kontento i hopi proud di nos atletanan ku a sa di saka kara un bes mas aki na Santa Marta. Sigur sigur mi ke gradisí e team kompleto, staf di COA, Komité Olímpiko Arubano, pa e oportunidat pa ami por presentá aki komo e hefe di mishon pa ku e delegashon aki na Santa Marta di Aruba. Mi ta kere sigur sigur ta ta algo inkreibel, un eksperensia grandi kaminda ku awo mi sa kon e situashon di weganan ki ta bai. Den mi eksperensia komo un atleta, komo dirigente, pero awor aki komo delegashon e hefe ku tin ku sa di zòrg pa tur kos. Nos hasi un bon trabou. Un bes mas, danki Aruba, danki COA pa boso chèns pa mi por a yega aki na Santa Marta. Y djasabra tres di december na Centro Libertador Deportivo Betico Croes E evento Mateo Fenchi Kok a kuminsá for di seis or di atardi. Un evento di bokseo ku un total di dies pelea entre Aruba ku Kòrsou organisá pa Aruba Amateur Boxing Association. Tambe e organisashon ta selebrando nan di setenta aña di eksistensia i a dediká e evento aki na eks presidente di Aruba Box, Fenchi Kok. Sherwin Wester di Aruba Box ta sigui elaborá. Nos ta preparando duro pa un evento, nos ultimo evento pa binti binti dos, cual lo ta tres di december. E evento aki no ta bay ta local contra local so, pero nos ta bay tin par di matchesnan cu ta entre Aruba cu Corsou. Dus nos tin nos pais hermana isla Corsou tambe ta biniendo Aruba. Djabièrnè por cierto nan ta biniendo Aruba y nos ta bay tin un bon evento hinca den otro cu pa cera nos aña di boxeo amateur na Aruba cu un bon evento. Korekto. Den e direktiva aki ku nos ta tin ku ta bai sera na nos ta bai sera nos aña den binti binti tres, e direktiva aki a traha mas tantu riba pa reenforsá nos gymnan, reenforsá nos coachesnan, pa purba manda nos atletanan nos selekshon afó. I nos a hasi nos hopi, nos a hasi nos bèst, nos a purba di hasi eventonan tambe na Aruba, pero dor di pandemia i ainda nos atletanan tin biaha nan ta traha asina, pero nos a hasi hopi nos bèst. Nos ta tin den dos aña aki nos ta tin tres evento, esaki ta bita nos di kuater si mi no ta era. Y ya, nos ta bay purba pa e siguiente biahanan, nos ta bay tin evento cada un luna of cada dos luna. Por cierto, dos siman pasa nos a caba haci dos gym nobo, ku ta Silverline ku Kinetics. Kinetics ta un, mi ta kere pa e komunidat di parti femenino lo ta hopi ideal pasobra Kinetics ta mas tantu femenino. Dus esaki lo ta un bon chèns pa nos peleanan di binti 23 ta hinka mas peleanan di femenino nan aden. Dus nos tin por lo menos dieskuater pa diesseis gym na Aruba. Nos chikitonan e ta bayendo, bo manera semper e ta manera un farm system, esunnan chikito ta kuminsá despues nan ta bira mas grandi. Pa e pelea aki di binti di desèmber awo djasabra awo nos ta bai tin muchanan di diesinku, diesseis aña tambe ta bin. Tambe nos ta bai tin di Kòrsou tambe ta bin Aruba, dus e e tei no ta esunnan ku ta diesocho plus so ta kompetí, pero nos tin muchanan ku ta diesocho, nuebe aña bai ariba tambe. Nos plan di direktiva awo ku nos tin mas gym, nos tin nos ta hinká pasobra despues di promé ku e pandemia no ta tin mucha nos no ta hasiendo hopi aktivo, dus nos a purba di enkele aktivá nos mesun gymnan, aktivá nos miembronan, anto asina nos ku ora nos ta mas aktivá ku nos nos ta mas aktivo, e ora nos por bai mas dilanti, ku e ora nos ta bai mas den prensa, mas den komunidat, ku nos por bisa ke tur luna tin aktividat òf kada dos luna nos tin aktividat. Djasabra awo e ta bai ta na Centro Deportivo Betico Croes, dus Santa Cruz Sport Hall. Porta ta habri seis or y nos ta bai ta, ya e ticketnan ta tres diferente pakete, nos tin e diesinco florin cual ta e parti tribuna ariba, binticinco florin cual ta e ringside y nos tin e cincuenta florin cual ta e VIP table, dies, nos ta bai tin dies mesa di dies hende, esunnan cu lo kier VIP table lo por yama cinco nuebe tres, cinco cero cero shete. Ta esey ta e persona cu ta encarga pa registra e VIP tablenan. I den nos segmento internashonal maestronan na Texas por bai skol ku arma di kandela i pa kesaki nan mester sigui sierto reglamento entre nan ochenta ora di training, mientras ku Union Europeo ta proponé pa investigá Rusia pa ku e invashon na Ucrania. Ademas, desigualdat ta keda e obstákulo prinsipal pa eliminá HIV aids i tambe komersio di Merka ta rekuperando despues di e pandemia. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. De 1.200 escuelas públicas en Texas, solo 84 apoyan su seguridad en maestros que han sido entrenados como alguaciles y que por esta razón portan armas de fuego. Una ley local aprobada hace una década busca facilitar este apoyo. Al no ver mayor acogida, el gobierno republicano estatal ha buscado promover que más colegios implementen esta medida. Texas no requiere que las personas tengan un permiso para portar armas en público. Sin embargo, la ley federal aún se aplica en Texas. La única distinción entre Texas y muchos de los otros estados del país es que los maestros pueden convertirse en comisarios del orden. Una ley que, según la Comisión del Estado, es preventiva. El único propósito de un alguacil escolar es prevenir el acto de asesinato o lesiones corporales graves en las instalaciones de la escuela. La norma establece que el alguacil debe ser empleado de la escuela, poseer una licencia para porte de armas del Estado, pasar una prueba psicológica y tomar un curso de 80 horas de preparación. La regulación es considerada insuficiente por organizaciones como Giffords Law Center, quienes destacan otros riesgos cuando hay presencia de armas de fuego. Personas que cometen violencia doméstica a menudo no se les diagnostica una enfermedad mental y ha habido situaciones de tiroteo fuera de la escuela que involucran violencia doméstica. No creo que ningún tipo de verificación asegure que una persona que sea peligrosa no lleve un arma a un salón de clases. Según la organización Gun Violence Archive, en lo corrido de 2022 se han registrado 42 tiroteos en Texas y desde 2013 a cuenta de armas de fuego, 12.796 personas han perdido la vida, 973 de ellas menores. The means to make Russia pay. La Unión Europea propuso el miércoles establecer un tribunal respaldado por la ONU para investigar posibles crímenes de guerra cometidos por Rusia en Ucrania y utilizar activos rusos congelados para reconstruir el país devastado por la guerra. La presidenta de la Comisión Europea, Ursula von der Leyen, dijo que trabajará con socios internacionales para obtener el apoyo más amplio posible a favor de un nuevo tribunal y estimó el daño a Ucrania en unos 621 mil millones de dólares. Hemos bloqueado 300 mil millones de euros de las reservas del Banco Central ruso y hemos congelado 19 mil millones de euros del dinero de los oligarcas rusos. A corto plazo, podríamos crear con nuestros socios una estructura para administrar estos fondos e invertirlos. Por su parte, el secretario de Estado de Estados Unidos, Antony Blinken, prometió a este miércoles el apoyo continuo de la OTAN a Ucrania en una reunión con el ministro de Relaciones Exteriores de Ucrania, Dmytro Kuleba, mientras ese mismo día explotó una carta bomba en la Embajada de Ucrania en Madrid, dirigida al jefe de esa cartera y que dejó a un empleado herido. En un tuit, un portavoz de la Cancillería de Ucrania informó del acontecimiento. Un artefacto explosivo oculto en un sobre detonó en el interior de la Embajada de Ucrania en Madrid. Un miembro del personal herido. El canciller instruyó reforzar la seguridad de todas las embajadas de Ucrania. También hizo un llamado a las autoridades españolas para que investiguen urgentemente este ataque. Sobre el levantamiento de las restricciones a los activos rusos, la Unión Europea afirmó que podría estar vinculado a un acuerdo de paz entre Ucrania y Rusia que resolvería la cuestión de la reparación de daños. Desde Washington, Diva Lizette Cash, de La Voz de América para Telearuba. La meta de erradicar el SIDA no va por buen camino y aunque se proponen avances para incorporar más de 20 millones de tratamientos salvavidas, el director del programa del SIDA de la ONU hizo un llamado para ganar esta batalla. Buscamos la atención del mundo sobre una dolorosa realidad. Actualmente no estamos en camino de acabar con el SIDA para 2030 y la razón son las desigualdades. Pero la buena noticia es que la equidad puede acabar con el SIDA. La crisis de deudas, austeridad y desigualdad que golpea a los países en desarrollo y los recortes en la ayuda para la salud global, sumados a los retrasos por la pandemia, son los obstáculos principales. Los estigmas aún presentes exacerban la tendencia. Los medicamentos no solamente permiten que viva una vida larga y saludable, también evitan que si tengo VIH yo transmita mi VIH a alguien más. En India, trabajadoras sexuales se manifestaron en solidaridad con las personas que viven con VIH-Sida, que según datos oficiales de 2021 llegan a los 2,4 millones de personas. En Nigeria, uno de los 19 países africanos más afectados por el SIDA, las infecciones pediátricas por el VIH van en aumento. El trabajo que hay que hacer está dado a la equidad, a asegurarse de derrocar barreras que normalmente no se asocian con VIH, como por ejemplo la pobreza, la falta de trabajo, inmigración, acceso a medicamentos a un precio justo. En esta conmemoración, ONU-SIDA, bajo el eslogan Igualdad Ya, impulsa acciones prácticas como acceso a más tratamientos y métodos de prevención, además de reformar leyes y encontrar políticas más inclusivas. Ángela González, Voz de América, Nueva York. Casi 197 millones de consumidores estuvieron de compras durante los primeros 5 días de la jornada de festividades que en Estados Unidos se inicia con el Día de Acción de Gracias. Esto es alrededor de 17 millones más de las personas que hicieron compras el año pasado y de hecho superó nuestras proyecciones iniciales. Este año estamos viendo un gran aumento en la demanda de compras y experiencia en tienda. Los consumidores aparecieron. 123 millones de ellos impulsaron la compra presencial durante las festividades de Acción de Gracias. Las compras en línea también registraron un aumento del 2%, destaca la Federación Nacional de Minoristas de Estados Unidos. La confianza del público para regresar a las tiendas también ha reactivado a los viajeros. Al menos en Texas, la actividad ha aumentado en la hotelería y el turismo. Este año, los consumidores gastaron un promedio de trescientos veinticinco dólares en compras relacionadas con las fiestas durante el fin de semana de Acción de Gracias, cerca de 24 dólares más que en 2021. Representantes de los gobiernos de México y Estados Unidos se reunieron el jueves en el marco de la 14ª edición de la reunión plenaria del Comité Ejecutivo Bilateral para la Administración de la Frontera en el siglo veintiuno, que tuvo como sede la Ciudad de México. Durante esta edición, los países buscaron continuar la colaboración bilateral en temas clave que afectan la frontera compartida, pues así lo dijo el Departamento de Estado. Esto incluyó la coordinación en temas como el flujo legal de bienes y personas, además de modernizar la infraestructura fronteriza, también promover la seguridad pública y combatir el crimen transnacional. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Y televidentes, aki tambe ta tur pa Telenoticias pa nochi. Un djis magia di Pasco ta sigui for di The Fancy Faces Beauty Salon. Tur e ultimo tendencia na p'e dia di fiesta. Ademas, e weganan di Copa Mundial 2022 ta continua mañan, cuminsando for di 19 di mainta, cu e partido di Hulanda contra Merca, cu lo transmiti via 23, Canal 23, y tambe pa 3 or di atardi, Argentina contra Australia, cu tambe ta via Canal 23. Pues no perde ningun wega presenta exclusivamente pa Aruba Bank, Telearuba, como tambe Setar, e canal di Mundial Qatar 2022. Pasa un feliz weekend y un feliz anochi.